mira, ahí fue, mira un pasito para ti. Oh, no, está prohibido que te lo den aquí. Oye, mira, Pepote, otro pasito para usted, maestro. Oh, muy bien, así que sí, mira. No se lo doy porque está prohibido que se lo vea aquí en el medio del teatro. Está prohibido, así que allá afuera, en la terraza, van a estar toditos, porque aquí está prohibidito. Así si quieren, no hay problema, y ya sacan conmigo, vaya después, se lo comen suavecito. El fervor es prohibido. Sí, señor. Sentirme como pequeño amiga del mundo, encontrarme con un viejo cuento infantil que está allí, en ese paisaje que está afuera, como si fuera una transmisión de televisión. Que lo que pasó, que la imagen distorsiona sin la cámara, y si soy yo quien lo cuento, no me reconozco en la pantalla, eso no es nada. Cuando un merengue atraviesa Uniana, con viento norte al sureste, puedes ver el glaciar que la gente lleva ya en su mente y trata de contradecir, pero para mí, si todo está cuadriculado, estructurado, atacado, apurado, todo resuelto, como un teléfono en mano, así. Si tú no quieres caldo, te regalan 30 sal. La imagen te ilusiona, para siempre te ilusiona. La imagen te ilusiona. Entra, mira pa' que vea. El brillo te deslumbra de lejos. El brillo me deslumbra de lejos. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la punta donde brilla, entra y dime dónde brilla. Ay, entra y dime dónde brilla. Dentro de la postal donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la postal donde brilla, entra y dime dónde brilla. Dentro de la postal donde brilla, entra y dime dónde brilla.